Mus na. Ib xub mus nyob no. Sawv daws kwv tij ntsia na vam heev na. Xub nram qab, xub ntev, xub puas tab los ne. Rov qab ple puas tab. Sawv daws na, saib na, peb muaj mus na. Hnub peb ua teb muaj mus coob kawg na, ob xub lawm na, xub thib ob. Sawv daws ntsia mus ple na. Ua, txhob dhia, txhob dhia ntawd, txhob dhia ntawd. Xub tsis ple xub puas tab. Xub tsis ple xub puas tab, xub puas tab ple xwb. Ib yam saum ntuj os. Tom teb muaj mus heev na. Lawv yam xub puas tab xwb os. Xub thib ob na.